Ва құрамасының ойыншысы, Жетысу командасының капитаны Мантас Куклис. Тура соққы бақтау мүмкін және есеп ашылды. Гол! Мантас Куклис бүгінгі кездесуде Жетысу командасын алға шығарып отыр. Жетысу командасының капитаны кездесудің Лория бұлдопты қайтар алмады. Ордабасы командасының қақпашысы міне қайталап көріп отырмыз. Лория допқа кеш секірген екен. Яғни Жетысу алға шығып отыр. Мантас Куклистің алғашқы айналымдағы ойында да Ордабасы қақпасына